Namaskar, myself Naran Paikre. Welcome to my YouTube channel Guruji Education World Online Teaching. Student, watch my video and subscribe my channel for latest video. Dear student, today we will discuss a new topic of class 10 English book. Class 10 English book, the new topic today we will discuss. The student, everybody likes to recite poem or listen poem. Writer always gives good moral things to others inside the poem. And today we will discuss a new poem of class 10 English book. ଯେମିତି ସବୁବେଳେ जो कवि जो कविता लेखନ୍ତି ତାଙ୍କ ଭିତରେ ସୁନ୍ଦର ସୁନ୍ଦର କିଛି ଜିନିଷ ଥାଏ जो गुड़ाक आम ପାଇଁ ଅତି ଶିକ୍ଷଣୀୟ। एवं आज जो सुंदर विषयटी सुंदर पद्यटी आमे पढ़िया ପାଇଁ ଯାଉଛେ ये होचु ए वर्ष सिलेबस रे 2020-21 सिलेबस रे ए वर्ष ପାଇଁ ନୂଆ द solitary repair. The solitary repair is written by William Wordsworth. William Wordsworth is written the solitary repair. The writer describes of a girl, beautiful girl, who is solitary and reaping in her field. सुंदर गुडे झील विषय वर्णना करछंती जे कि पूरा जमी रे एकुटिया थिला से तार फसल काटे काटिया भितर सुंदर गीत गाए एंड सी इज सिंगिंग नाइसली अति सुंदर से तार स्वर तार गीत एंड व्हेन व्हाइल द राइटर इज वॉकिंग इन द हाईलैंड्स ऑफ स्कॉटलैंड स्कॉटलैंड रो जो उपत्यका दे जेते बेले राइटर जानती लेखक जानती the song of this girl impressed itself on his memory तांको मेमोरी भितर से झीर गीत माने मनमुग्ध करथिला एवं the poem presents the two things the labor of the girl and her expression of sorrow तार जमी रे जो काम करिवार जो रही प्रतिफलन केते कठिन परिश्रम करुची एवं द्वितीय होची द एक्सप्रेशन ऑफ सरो तार जो गीत माध्यम रे जो मन भितर जो दुख को से परिप्रकाश करूचंती सी इज वर्किंग एंड सिंगिंग एट द सेम टाइम विदाउट बीइंग वरीड अबाउट द सराउंडिंग चारि पाखरे किए थिवो कोन थिवो किए सुनुथिवो ए सब को खातिर न करी माने न जानी सी तार काम करे एवं काम करिया भितरे गीत गाइबा चले द पोएट इज डीपली इम्प्रेस्ड बाय द स्वीट वॉइस ऑफ द गर्ल से प्रकृत रे झियटीर तार जो सुंदर वॉइस स्वर को ऊपर से इम्प्रेस होइचंती कवि and today we will discuss the first part of this poem that is from stanza 1 to 4 I will discuss and there are 8 stanza and I have already divided into two parts प्रथम भाग आमे नेइछु जेथिरे 8 टी स्टांजा रु 4 टी स्टांजा 1 to 4 and before going to start the poem I will know about the writer William Wordsworth. William Wordsworth, the writer of the poem The Solitary Repair. Solitary Repair, the William Wordsworth born on
uh, born on 7th April and 1770 and died on 23rd April 1850 in England. England ର ଏ poem ମାନେ କବି ଯେ William Wordsworth ଯେ writer, and he was a worshipper of nature. William Wordsworth was ପ୍ରକୃତିର ପୂଜାରୀ ଥିଲେ, ପ୍ରକୃତିକୁ ଭଲ ପାଉଥିଲେ, କାରଣ ତାର ପ୍ରତ୍ୟେକଙ୍କ କବିତା ସବୁ ପ୍ରକୃତିକୁ ନେଇ ବର୍ଣ୍ଣନା. He wrote about the ordinary men and women, ସାଧାରଣ ଲୋକମାନଙ୍କ ବିଷୟରେ, ପୁରୁଷ ହଉ ମହିଳା ହଉ ସେମାନଙ୍କ ବିଷୟରେ ସେ ସବୁ ଲେଖୁଥିଲେ. His poetic language is very simple, understandable, ସବୁ ସହଜ ସାଧ୍ୟ, ବୁଝିଲା ଭଳିଆ ଶବ୍ଦ, ଅତି ସହଜ ତାଙ୍କର ଭାଷା. His nice creation of ସୁନ୍ଦର ସୃଷ୍ଟି ରହିଛି, ତାଙ୍କର ସୁନ୍ଦର ବର୍ଣ୍ଣନା ରହିଛି, ସୁନ୍ଦର କବି ରହିଛି, କବିତା ଗୁଡାକ lyrical blades, the prelude, I wandered lonely as a cloud and the solitary repair, ଏମିତି ଅନେକ ଆହୁରି ସୁନ୍ଦର ସୁନ୍ଦର କବିତା ରହିଛି ଯୋଉଗୁଡାକ ପାଇଁ ସେ ଅଲରେଡି ପ୍ରସିଦ୍ଧ ଅଛନ୍ତି. ଇଏ ହେଉଛନ୍ତି ୱିଲିୟମ ୱାର୍ଡସୱର୍ଥ, ଯିଏ 1770 ରେ ଜନ୍ମଗ୍ରହଣ ଏବଂ ବର୍ନ ଏବଂ ଡାଏଡ୍ ଅନ୍ 1850 1850. So let us recite the poem of the stanza 1 to 4, from 1 to 4. 1 ରୁ 4 stanza ପ୍ରଥମେ ଆମେ ଆବୃତ୍ତି କରିବା, ତାପରେ ଗୋଟେ ଗୋଟେ stanza ବିଷୟରେ ଆମେ ଆଲୋଚନା କରିବା. The solitary repair, the first part, first stanza. Behold her single in the field, yon solitary highland lass, reaping and singing by herself. Stop here or gently pass. Alone she cuts and binds the grain and sings a melancholy strain. Oh, listen, for the vale profound is overflowing with the sound. No nightingale did ever chant more welcome notes to weary bands of travelers in some shady haunt among Arabian sands. A voice of thrilling never was heard in springtime from the cuckoo bird, breaking the silence of the sea among the farthest heartbeats. These are the stanza 1 to 4, and let us discuss the first stanza with meaning, with this the details explanation. ଆମେ ପ୍ରଥମ stanza କୁ ଯିବା. stanza wise 4ଟା stanza ଆମେ ବିଭିନ୍ନ ଚିତ୍ର ସହିତ, ବିଭିନ୍ନ word meaning ସହିତ ଆମେ ଆଲୋଚନା କରିବା. The first stanza, behold her single in the field, yon solitary highland lass, reaping and singing by herself, stop here or gently pass. Behold, behold,
behold and single, field, solitary, highland, highlandless, and reaping, singing, and gently pass. These are some words, newly words, କିଛି ନୂଆ ଶବ୍ଦ ଆମ ପାଖରେ ଅଛି। Behold ଦେଖିବା, behold see, କବି ଦେଖୁଛନ୍ତି, ରାଇଟର ଦେଖୁଛନ୍ତି। single ଜଣେ ଏକୁଟିଆ যেটা କୁହାଯାଉଛି। field ଆମେ ଜାଣିଛୁ ପଡିଆ, କ୍ଷେତରେ ବା ଜମିରେ। and the solitary repeat ଯୋଉଟା ଆମେ solitary repeat କହୁଛୁ, solitary that means single ବା ଏକୁଟିଆ। highlandless, highlandless ଯୋଉଟା ହଉଛି less ହଉଛି ଗୋଟେ ଗାର୍ଲ ଏବଂ who lives in the ମାନେ highlands in Scotland of Scotland, ସ୍କଟଲ୍ୟାଣ୍ଡର ପାର୍ବତ୍ୟ ଅଞ୍ଚଳରେ ବାସ କରୁଥିବା ଗୋଟେ ଝିଅ। this is highland of less and reaping and singing ମାନେ ଏଇ ଦିଟା ୱାର୍ଡ ଭେରି ଇମ୍ପୋର୍ଟାଣ୍ଟ ୱାର୍ଡ ଏଠି ହଉଛି। reaping and singing, reaping ମାନେ କାଟିଂ, ଫସଲ କାଟୁଛି, ଜମିରେ ଫସଲ ଯୋଉ କାଟୁଛି। ଏକୁଟିଆ ଜମିରେ ଅଛି ଝିଅଟି ଆମେ ଜାଣିପାରୁଛୁ ଯେ ସିଙ୍ଗଲ ଜଣେ ବା ଏକୁଟିଆ ଥିବା ଗୋଟେ ଝିଅଟି ଯୋଉଟା ହଉଛି ସ୍କଟଲ୍ୟାଣ୍ଡର ଯୋଉ ଉପତ୍ୟକା ଅଞ୍ଚଳ ଯୋଉଠି ହଉଛି ରିପିଂ ମାନେ କାଟୁଛି, ସିଙ୍ଗିଂ ଗାଉଛି ନିଜକୁ ନିଜେ, ଆଉ ସେଠି କେହି ନାହିଁ। stop here or gently pass, stop here ମାନେ ଅଟକି ଯିବା, or gently pass, go away or slowly ମାନେ ଧୀରେ ଧୀରେ ଭାବରେ ଆମେ ଯିବା, ଯେମିତି କାହାକୁ ଡିଷ୍ଟର୍ବ ନ କରିବା। ଅର୍ଥାତ୍ the poet while passing through the highlands of the Scotland, the poet William Wordsworth, writer, the poet William Wordsworth while passing through the highlands of Scotland, ଯେତେବେଳେ ସ୍କଟଲ୍ୟାଣ୍ଡର ପାର୍ବତ୍ୟ ଅଞ୍ଚଳ ଦେଇ ଯାଉଥିଲେ, he sees a young girl or solitary girl is reaping and singing, ଯୋଉ ରାସ୍ତା ଯାଉଥିବା ସମୟରେ ଦେଖିଲେ ଗୋଟେ ଜମିରେ in the field ଯେ ସେ ଝିଅଟା ଗୋଟେ କାଟୁଛି ଫସଲ ଏବଂ ଗୀତ ଗାଉଛି herself, ନିଜେ ନିଜେ, କେହି ନାହିଁ। so he tells the passers, tells the travelers, travelers ମାନଙ୍କୁ କହିଲେ to stop there ସେଠାରେ ରହିଯିବା ପାଇଁ, ଅର୍ଥାତ୍ ରହିକି ଯୋଉ ଗାଉଥିବା ଗୀତଟି ଗାଉଛି, ଯୋଉ ଗୀତ ଝିଅଟି ଯୋଉ ଗୀତ ଗାଉଛି ସେ ଗୀତକୁ ଶୁଣିବା ପାଇଁ, or gently pass ଧୀର ସ୍ଥିର ଭାବରେ ଗତି କରିବା ପାଇଁ, without disturbing her ତାକୁ କୌଣସି ଡିଷ୍ଟର୍ବ ନ କରି, ତାକୁ କୌଣସି ବ୍ୟାଘାତ ନ ଦେଇ ଅତି ଧୀର ସ୍ଥିର ଭାବରେ ସେଠି ରହିକି ଶୁଣିବା ବା ଧୀର ସ୍ଥିର ଭାବରେ ଆମେ ଗତି କରି ଯିବା। କାରଣ ଝିଅଟି ଜମିରେ ସେ ନିଜେ ତା ଜମିରେ ସେ ଫସଲକୁ କାଟୁଛି ଏବଂ ସେ ଗୀତ ଗାଉଛି। ଇଏ ହଉଛି ସଲିଟାରୀ ଗାର୍ଲ, ଯୋଉ ଜମି ଝିଅଟି ଏକା ଏ ଦା ଧରିଛି, ଦା ଧରିକି ସେ ତାର ଫସଲ କାଟୁଛି, ସଲିଟାରୀ ଗାର୍ଲ ଏଲୋନ୍। ଏଠି ରିପିଂ ଅର୍ଥ କାଟିବା, ଯେମିତି ଲୋକଟି ଫସଲ କାଟୁଛି ଏଠି ଜମିରେ, ଏଣ୍ଡ ସିଙ୍ଗିଂ ଅତି ଫିଲ୍ଡ ଭିତରେ ଅତି ଖୁସିରେ ଝିଅଟି ଗୀତ ଗାଉଛି। ଏଟା ଫିଲ୍ଡ ତ ଆମେ କହିପାରିବା ପୁରା ଦେଖାଯାଉଛି ସ୍ପଷ୍ଟ ଭାବରେ ଜମି ପଡିଆ। ଜେଣ୍ଟଲି ପାସ୍ କଲେ ଧୀର ସ୍ଥିର ଭାବରେ, କୌଣସି ଡିଷ୍ଟର୍ବ ନ କରିକି ଅତି ସୁନ୍ଦର ଭାବରେ ଧୀର ସ୍ଥିର ଭାବରେ ଅନ୍ୟକୁ କାହାକୁ ବ୍ୟାଘାତ ନ ଦେଇ ସେ ଧୀରେ ଧୀରେ ଯାଉଛି। this is gently pass, people are going with gently pass, ଯୋଉଟା କି ରାଇଟର the poet ଲେଖିଥିଲେ ଯେ stop here or gently pass. then the second stanza, alone she carts and binds the grain and sings a melancholy strain, or listen for the vale profound is overflowing with the sound. alone and carts
binds, grain. This is very important word. Melancholy strain, profound, veil, profound, overflowing, and sound. These are some words, very difficult words. Alone होची एका, single, solitary. Cuts, cutting जोटा काटुची, काटे. Binds, बांधिवा, फसल बांधिवा, से जो बिड़ा बिड़ा फसल काटुची ताको से नड़ारे हो बा दौड़े बांधिवा ताको. And grain हमें कुछ फसल शस्य धान मका जहाँ भी हो. And sings a melancholy strain. melancholy strain होची दुखद गीत. sad song, sad song, sad song एटा melancholy strain, sad song. And the veil profound, veil होची valley, profound होची very deep and wide, जोड़ा कि उपते एटा गभीर एवं प्रशस्त बहुत बड़. And is overflowing with the sound. overflowing जोड़ा overflow करिबा जेटा overflow उछुल पड़िबा चारियाडू को अति सुंदर भाव रे सुबिबा जोड़ा शब्दटा. these are the some words. अर्थात first stanza रे हम सुनिथिले the poet while passing through the highlands of the Scotland he sees a young girl or solitary girl is reaping and singing herself. So she tells her passers by to stop there or gently pass without disturbing her. एठी होची सेकंड स्टेज रे she cuts and binds. से काटुची एवं से गुडाको बांधुची फसल गुडाको ग्रेन गुडाको. but she is singing melancholy strain. जो गीत गाउची पोएट कहउथिले सेटा होची very sad song. sad song अर्थात दुख गीत. अर्थात ता मन भितर किछि दुख रहिछि से दुख गीत से गाई गाई गाउचंती. the whole valley ता टोटल पार्वत्य अंचलटा टोटल उपत्यकाटा is overflowing मान चारियाडे सुबुची with the sounds or the girl's song. से झियोटर गीत बा शब्द इते सुंदर भाव रे जे गाउची चारियाडे से सुबुची. ये होची एलोन माने एका, सिंगल जेमि जमीरा केने सिंगल. ये होची ग्रेन फसल पाची गलानी भर्ती हेची. एंड बाइंड एटा होची कटिंग सब कटिंग करा हेची गोडा को कटिंग कर बाइंड करा माने बंधा होची. भेल उपत्यका जो पहाड़ पाख दे जो अंचल रही ये उपत्यका तले साइड देगी पोएट जाउथिले सेतेबेले से झियर गीतटु से सुनिथिले. दिस इज द भेल. द नेक्स्ट stanza 3. No nightingale did ever chant more welcome notes to weary bands of travelers in some shady hunt among the Arabian sands. Nightingale, there is word nightingale, and chant, welcome, weary bands, travelers, shady hunt, Arabian sands. These are some words, difficult words. Nightingale आपण नांटा सुनिथिबा nightingale जेटा होची small, very small and European bird. यूरोपीय देश रे थिबा एको पक्षी जहार स्वर होची मधुर अति माने सुंदर स्वर मधुर स्वर. and chant, this word chant होची गाइबा, sing जोटा sing. and welcome एटी स्वागत करिवा एटी होची साधारण आमे को एटी सुमधुर माने गीत रे स्वागत करिया कथा होची. notes होची गीत. and very this is very tired क्लांत. जो रास्ता पाख दे जो लोक माने जानती जाओ जो चाली चाली जो क्लांत ही पड़ती थकी पड़ती it is very bands that means group of people किसी लोक दले लोक जोटा
बा ट्राभेलर्स आम कहूँ पथिक माने जो रास्तार जाती इन सम सेडी हांट जोटा हूँ मरुद्यान मरुभूमि जो मरुभूमि हूँ आरबियान सेंट्स जो मरु अंचल रही आरब सागर जो मरुभूमि आरब मरुभूमि से आरब मरुभूमि पाख दे जिते ट्राभेलर्स माने जाती से क्रांत ही पड़ती से जो नाइटिंगेल पक्षीर स्वर को शुणी से क्रांत को दूर करती से मीन्स द गर्ल song is very sweeter than of a nightingale. The poet compares the girl with nightingale bird. नाइटिंगेल पक्षी सहित जो झीटीर स्वर को कंपेयर कर which the girl sings very sweetly like nightingale. नाइटिंगेल भाया नाइटिंगेल स्वर भाया झीटी अति सुंदर भाव में गीत गाए. The girl's song is very sweeter than the nightingale bird who sings মানে the nightingale sings welcome or pleasant song to the weary bands or tired travelers in the Arabian sand. अति सुंदर भाव में पोएट डिस्क्राइब करछन वर्णना करछन जे आरब मरुभूमि देकी जेतेबेले पथिक माने जानती गला बेले जेतेबेले क्रांत ही पड़ती थकी पड़ती सेतेबेले ए नाइटिंगेल पक्षीर स्वर को शुणी से क्रांत दूर करती. भेरी सिंपल आरबियन सेंट्स जेटा कहउछि आरब मरुभूमि ट्राभेलर्स एवं वेरी बेंड्स माने जेटा होछि क्रांत होइतिबा लोक माने तळे लोक किछि लोक चित्र को जिबा ये होछि नाइटिंगेल यूरोपियन बर्ड अति सुंदर स्वर एंड बैंड्स ग्रुप ऑफ पीपल और ट्राभेलर्स बा जो पथिक माने जो जानती ग्रुप लोक किछि दळे लोक एंड आरबियन सेंड आरब मरुभूमि जोटी गछपत्र नथिबो फांका जगह से अंचल मानकरे जो माने पथिक माने चली चली थकी पड़ती से नाइटिंगेल पक्षीर स्वर को शुणी से क्रांत को दूर करती. तेणु द पोएट कंपेयर्स द गर्ल विथ नाइटिंगेल बर्ड. नेक्स्ट स्टांजा फोर्थ स्टांजा. A voice of thrilling never was heard in springtime from the cuckoo-bird, breaking the silence of the seas among the farthest heartbreaks. ये होची a voice of thrilling and in springtime cuckoo-bird, silence, breaking the silence, sea and among farthest and heartbreaks. एटी होची किछि आउ किछि नवा शब्द अछि हमें पूर्वरु कहितली द पोएटिक लैंग्वेज वेरी सिंपल एंड अंडरस्टैंडेबल बहुत सुंदर सहज एवं बुझिला भलिया तेणु एठी आमे द पोएट लिखिछन द वॉइस ऑफ थ्रिलिंग वॉइस तो स्वर थ्रिलिंग होची रोमांचकर एक्साइटिंग वेरी इंटरेस्टिंग स्वर नेवर वाज हर्ड इन स्प्रिंग टाइम बसंत समय रे बसंत ऋतु रे फ्रॉम द कॉकबर्ड कक माने कोइल अर्थात झीटीर स्वर को पोएट वर्णना करछंती यूरोपियन बर्ड नाइटिंगेल सहित एवं स्प्रिंग टाइम रो बर्ड कक सहित एम ब्रेकिंग माने भांगुची द साइलेंस नीरव को सी होची समुद्र समुद्र जेमती जो बड़ बड़ ढेउ आसे जो नीरव थाए हठात ढेउ आसले जेमिति नीरवता भग्न करे सेमिति रही एमंग द फारदेस्ट हार्बरेट्स द्वीपपुंज जो रही समुद्र भितर बा द्वीपपुंज आम कहूँ चारिआडे पानी माने स्थल भाग मझे पानी रही सी हूँ द्वीप अंचल तो एटी हियर द पोएट डिस्क्राइब्स द स्प्रिंग टाइम बसंत समय समर हो बा रेनी हो बा विंटर हो बा स्प्रिंग टाइम सब ऋतु ठारू सीजन ठारू स्प्रिंग हो वेरी नाइस
and in the springtime and the cocoa bud, springtime and the cocoa bud, and the voice of the cocoa in spring is sweeter or no doubt very heart touching, बहुत माने हृदय को छुईला बेले तार स्वरटा स्प्रिंग टाइम रे कोइलर केवल शब्दटा सुनिବାକୁ मिले, but the voice of the girl is more thrilling, ତାଠାରୁ ଅଧିକ ମଧୁର ଥିଲା ଝିଅଟିର ଯୋଉ ସ୍ୱରଟା ତାଠୁ ମାନେ ସୁନ୍ଦର ଥିଲା କାଠୁ ମାନେ କକଠାରୁ କକବାଟ ଠାରୁ କୋଇଲି ଠାରୁ, which breaks the silence of the seas, ଯେମିତି ସମୁଦ୍ର ଭିତରେ ଥିବା ସମୁଦ୍ର ମଧ୍ୟରେ ଥିବା ଦ୍ୱୀପପୁଞ୍ଜ ଗୁଡ଼ିକ ନୀରବତାକୁ ଭଗ୍ନ କରିଦିଏ, the silence of the sea among the farthest of the heartbeats, ଅର୍ଥାତ୍ ଅତି ଦୂରରେ ଥିବା ଯୋଉ ସମୁଦ୍ର ରହିଛି ସମୁଦ୍ର ଭିତରେ ଯୋଉ ଦ୍ୱୀପପୁଞ୍ଜ ରହିଛି ଦ୍ୱୀପପୁଞ୍ଜ ଭିତରେ ତା ନୀରବତାକୁ ଭଗ୍ନ କରିଦଉଛି ସେ ଝିଅଟିର ଗୀତଟା, ଏତେ ସୁମଧୁର ଥିଲା। ତ ଇଏ ହଉଛି ଚିତ୍ରକୁଟି ଆମେ ଯିବା, ଇଏ ହଉଛି କକବାର୍ଡ ଯୋଉଟା ସ୍ପ୍ରିଙ୍ଗ ଟାଇମ ର ଯୋଉ ଅତି ସୁନ୍ଦର ଭାବରେ ସିଙ୍ଗିଂ करे ଗାଇଥାଏ, and this is सी ସମୁଦ୍ର ଅତି ମାନେ ପ୍ରଶସ୍ତ ଜଳରେ ଆସେ, ସାଇଲେନ୍ସ ଆମେ କହୁଛୁ ନୀରବ ଚୁପ୍ ହେଇ ରହିବା ଯୋଉଟା, ହାଇବ୍ରିଡ୍ସ ହଉଛୁ ଦ୍ୱୀପପୁଞ୍ଜ ଚାରିଆଡେ ସ୍ଥଳଭାଗ ଏ ଯୋଉ ଘେରଇଛି ମଝିରେ ହଉଛି ଜଳ, ଏଟା ହଉଛି ଦ୍ୱୀପପୁଞ୍ଜ। ଅନତି ଦୂରରେ ଥିବା ଅତି ଦୂରରେ ଥିବା ସମୁଦ୍ର ଦ୍ୱୀପ ଗୁଡିକ ନୀରବତାକୁ ମଧ୍ୟ ସେ ଭଗ୍ନ କରିଦିଏ। ଇଏ ହଉଛି ଦ ପଏଟ୍ ଡିସ୍କ୍ରାଇବ କରୁଛନ୍ତି, ଚାରିଟା ଷ୍ଟାଞ୍ଜାକୁ ଆମେ କରୁଛୁ। ପ୍ରଥମ ଷ୍ଟାଞ୍ଜାରେ ଥିଲା ଯେ ପଏଟ୍ ଯେତେବେଳେ ସ୍କଟଲ୍ୟାଣ୍ଡର ଉପତ୍ୟକା ଦେଇ ଯାଉଥିଲେ ସେତେବେଳେ ଗୋଟେ ଏକୁଟିଆ ଥିବା ଗୋଟେ ଜମିରେ କାମ କରୁଥିବା ଗୋଟେ ଝିଅଟିକୁ ଦେଖିଲେ ଏବଂ ଯିଏକି ସେ ଜମିକୁ ଫସଲ କାଟୁଛି ଏବଂ ସୁନ୍ଦର ଗୀତଟି ଗାଉଛି। ତେଣୁ ସେ ପଥିକ ମାନଙ୍କୁ ରିକ୍ୱେଷ୍ଟ କରୁଛନ୍ତି, ପଏଟ୍ ଅନୁରୋଧ କରୁଛନ୍ତି ଯେ କୌଣସି ଡିଷ୍ଟର୍ବ କର ନାହିଁ, ଯଦି ମାନେ ଅତି ସୁନ୍ଦର ଭାବରେ ଧୀର ସ୍ଥିର ଭାବରେ ଗତି କର और ସେଠାରେ ରହିକି ସେ ଗୀତକୁ ଶୁଣ। କିନ୍ତୁ କବି ଦେଖିଛନ୍ତି ଯେତେବେଳେ ସେ ଗୀତ ଶୁଣିବା ପାଇଛନ୍ତି ଗୀତ ଭିତରେ ଯୋଉ ଦୁଃଖଦପୂର୍ଣ୍ଣ ରହିଛି, ଯୋଉ ଦୁଃଖଦପୂର୍ଣ୍ଣ ଗୀତଟା ସମଗ୍ର ଉପତ୍ୟକାକୁ ମଧ୍ୟ ଭଗ୍ନ କରୁଛି ମାନେ ଶୁଭା ଯାଉଛି। ଏଇଠି ଥାର୍ଡ ଷ୍ଟାଞ୍ଜାରେ ଦ ପଏଟ୍ କମ୍ପେୟାର କରିଛନ୍ତି ଦ ନାଇଟିଙ୍ଗେଲ୍ ବାର୍ଡ କୁ, ଯୋଉଟା ୟୁରୋପିଆନ ପକ୍ଷୀ, ଯେମିତି ୟୁରୋପ ମହାଦେଶରେ ଯୋଉ ନାଇଟିଙ୍ଗେଲ୍ ପକ୍ଷୀ ଯୋଉଟା ଆରବ ମରୁଭୂମିରେ ଯେତେବେଳେ ପଥିକ ମାନେ ଯାଆନ୍ତି ସେତେବେଳେ କ୍ଳାନ୍ତ ହୋଇ ପଡନ୍ତି, ସେତେବେଳେ ଏ ନାଇଟିଙ୍ଗେଲ୍ ର ସ୍ୱରକୁ ଶୁଣିଲା ପରେ ସେମାନେ କ୍ଳାନ୍ତ ଦୂର କରନ୍ତି, ତାଠାରୁ ମଧ୍ୟ ସୁମଧୁର ଥିଲା ସେ ଝିଅଟିର ହଉଛି ଗୀତ। ଏଣ୍ଡ ଦ ଫର୍ଷ୍ଟ ଷ୍ଟାଞ୍ଜାରେ ତାକୁ କମ୍ପେୟାର କରୁଛନ୍ତି ଇନ୍ ସ୍ପ୍ରିଙ୍ଗ ଟାଇମ ର କକ ସହିତ, ବସନ୍ତ ଋତୁର କୋଇଲି ସହିତ, ଯେମିତି କୋଇଲିର ଗୀତ ମଧୁର ଥାଏ, ଯେମିତି ସମୁଦ୍ର ନୀରବତାକୁ ଭଗ୍ନ କରିଦେଉଛି ସେ ଝିଅଟିର ଗୀତକୁ। ଏ ହଉଛି ଷ୍ଟାଞ୍ଜା 1 to 5। କିଛି କ୍ୱେଶ୍ଚନ ଆନ୍ସରକୁ ଆମେ ଯିବା। क्वेश्चन आमे डिस्कशन करिया पूर्वरु कहि रखे जे क्वेश्चन गुडाक एठी दिया जाइछि, ता बाद भी आउ किछि क्वेश्चन रहिछि, परवर्ती वीडियो मानकरे बा विभिन्न समय मानकरे विभिन्न क्वेश्चन आलोचना करला मध्ये आमे किछि क्वेश्चन देई परिबा। तो इति मध्ये किछि क्वेश्चन जहा जहा एई स्टांजा मानक रहिछि ताको आमे आलोचना करिबा। तो हु इज द पोएट ऑफ द पोएम द सॉलिटरी रिपेयर? सॉलिटरी रिपेयर जो पोएम आमे पढ़िलु आरंभ करछु तार पोएट किए? प्रथम थिला तांका फोटो देखैछु, तांका विषय रे आमे राइटर के विषय आलोचना करछु, से छु विलियम वर्ड्सवर्थ। एंड हु इज सिंगिंग द फील्ड? किए पड़िया रे गाउछ? ना द यंग फार्मर, फार्मर्स गर्ल, कृषक झियो, जे चाष काम करथो गोटे झियोटा, और सॉलिटरी गर्ल एकुटिया झियोटी जे फील्ड रे जमी रे से गाउछ। व्हाट इज द यंग गर्ल डूइंग? यंग गर्ल टे कोन करथला बाय हरसेल्फ?
What is the young girl doing by herself? से निजे निजे कौन करथिला एटी एसी लेफ्ट एटा एड हो herself ना रिपिंग एंड सिंगिंग काटुथिला एवं गाउथिला फसल काटुथिला एवं गीत गाउथिला but what do you mean by the word what do you mean by the word pass the word ଗୋଟେ word ଥିଲା जे pass ବୋଲି କୁହା ହଉଛି stop here or gently pass ଅର୍ଥ ଏଠି ସେଇ ଯୋଉ ଝିଅଟେ ପାଖ ଦେଇ ଯିବା girl this is girl ଝିଅଟେ ପାଖ ଦେଇକି ଯିବା why does the poet tell the passersby to stop there କାହିଁ ଛିଡିବା ପାଇଁ ସେଠି କହୁଛନ୍ତି writer and to listen the girl's song ଝିଅର ଗୀତଟି ଶୁଣିବା ପାଇଁ ସେ ପଥିକ ମାନଙ୍କୁ କହିଲେ ଯେ ତୁମେ ରହିଯାଅ stop here or gently pass ଏ ଦିଟା ୱାର୍ଡ ଥିଲା what sort of song is the girl singing କୋଉ ପ୍ରକାର ସେ ଝିଅଟି ଗୀତ ଗାଉଥିଲା singing ଝିଅ ହବାଟା singing what sort of song is the girl singing and the sad song जोड़ा कि हमें बहिर वार्ड ଥିଲା melancholy strain and sings a melancholy strain this is the sad song दुखदपूर्ण गीत थिला next question जोड़ा कि रही very interesting question जोटा कि हमें आलोचना करिछु what do you mean by the expression melancholy strain जोटा पूर्व कहूली melancholy strain रो एडी कवि कौन वर्णना करछंती को विषय वर्णना करछंती ना melancholy अर्थ होछु एठी होछु sad song जोटा कि the girl is singing the sad song what is flooded with the beautiful voice of the girl what is flooded the beautiful voice of the girl जो flooded माने उछलित हो जिबा माने overflowing हो जिबा the beautiful voice of the girl is the entire valley total उपत्यका जो रही पूरा उपत्यका को से voice टा होची माने सुबुतला बा जणा पड़तला which two words are described in the poem the solitary repair जो poem रे the poet दीटा पक्षी विषय वर्णना करछन गोटे थर्ड स्टैंजा रे अछि आ गोटे अछि फोर्थ स्टैंजा रे this is nightingale दी हो जो थर्ड स्टैंजा रे and the cock होची फोर्थ स्टैंजा रे होची स्प्रिंग टाइम कथा कहौ छी होची यूरोपियन बर्ड कथा कहौ छी माने जोटे कंपेयर करछंती एई दुटा पक्षीर मधुर स्वर को झियोटर स्वर सहित which bird sings welcome notes सुमधुर संगीत गान करे अरेबियन सी रे जोटा थिला रहउची नाइटिंगेल होची sings the welcome notes and which bird can disturb the seas of the silence समुद्र क्यों पक्षीटा समुद्रर नीरवता को भग्न करे ये होची फर्स्ट स्टैंडर्ड रहिची द cock the breaking the silence of the sea among the farthest heartbeats ये होची cock एटा होची दीटा पक्षी विषय वर्णना करछनी नाइटिंगेल एवं cock in which time season does the cock sings को समय रे को ऋतु रे cock होची कोइली गीत गाए ना in spring time बा तार स्वरटा सुनिया को मिले in spring time रे बसंत समय ऋतु रे आमे जीवा नेक्स्ट आउ किछि क्वेश्चन ये होची complete the sentence using the word or a phrase
गोटे वर्ड माध्यम हो गोटे फ्रेज माध्यम हो आमे किछि पद्य जो वाक्य गुड़ाक आम पूर्ण करवा तले मध्य दिया किछि वर्ड द गर्ल वाज रिपिंग एंड सिंगिंग बाय डैश प्रथम आमे जेतले वाक्य पढुथिले रिपिंग एंड सिंगिंग बाय हरसेल्फ एडी रहिছে हरसेल्फ एडी फर्स्ट एडी होछि हरसेल्फ एडी होछि 1 The poet asks the passers-by to stop there or gently pass. अति सुंदर भाव रे सेही फर्स्ट आंसर होइछि gently pass ये होछि 2 नंबर ये होछि gently pass. The poet does not wish to disturb the poet does not wish to disturb the girl. झियोटी को डिस्टर्ब करिया पय चाहू नथले सेति पय जे कहतले stop here or gently pass. ये होछु 3 नंबर 3 ये होछि द गर्ल the girl cuts and binds the girl cuts and binds the grain काटुतला एवं बांधुतला फसल 4 नंबर ये होछि grain GRAIN the girl sings a dash strain sings a melancholy strain दुखद गीत जोटा कि ये होछि 5 नंबर melancholy strain a dash sings welcome songs the nightingale sings the stanza 3 रे रहिछि the nightingale sings welcome songs it has you the complete the sentence using a word or phrase एतिकी आमे ताको रखिबा एवं परवर्ती वीडियो रे जो रहिछि स्टांजा 5th to 8 ताको हम आलोचना करिबा नमस्कार।